ס'איז געווען די וואך מאנטאג בית תמוז, יארצייט פון הייליגן טריסקער מגיד, דאך זאגט דער בחור זאגט מיר ר' מענדל לאמיר אביסל לערנען, זאג איך וואס גייען מיר לערנען, זאגט ער היינט איז יארצייט טריסקער מגיד, לאמיר לערנען מגן אברהם, מגן צום שאנק, די ערשטע ספר אויסגעבן מגן אברהם, מ'האט געעפנט, הייבט אן טריסקער מגיד זאגן אז זאת חוקת התורה, שתיבות גימטריא כ', כ' איז כתר, זאגט ער דאס זאגט ער זאת חוקת התורה, די שווערסטע זאך צו כאפן וואס א מענטשליכע שכל קען נישט פארשטיין, וויאזוי קען זיין אז אונז מאכט מיר א קרוין פארן אייבערשטער, די טייערסטע זאך ביי א מלך איז דאך די קרוין, די טייערסטע זאך קאסט דאך הונדערטער מיליאנען ביליאנען ביי מלך וואס איז דאן כל שכן ביים אייבערשטן, און ווער מאכט די קרוין? כתר אין זכות של קיינעם און ממך איז אויך געווען צום אידן דא אויף דער וועלט, א איד לערנט, א איד דאווענט, א איד איז זיך מתגבר אויף א תאווה, א איד איז זיך מתגבר, שטייט אויף פארטאגס ער לערנט, שטייט אויף צום לערנען, עפענט א גמרא, קאסובער רבי זאגט א יונגערמאן מוז לערנען פארן דאווענען, אפילו א מינוט, אפילו א מינוט אויפן זייגער אבער עפן א גמרא פארן דאווענען. אז דער קלאסער דארף זאגן מיין אזוי זענען אונז נתגדל געווארן אזוי האט מען געוואוסט וועלכע אידן א איד עפנט האט נישט קיין צייט ער לערנט אביסל דאס מאכט א קרוין פארן אייבערשטן ווי איך הייס איך מאך א קרוין פארן אייבערשטן מלאכים שרפים חיות פארן הקודש פרעגן ווי איז גאט וואס אונז מאכן מיר א שרף אונז מאכן מיר א כתר פארן אייבערשטן תירוץ איז זאגט ער אין לך רשות לענות זאת חוקת התורה דאס איז דער חק בלי טעם דאס נישט פארשטיין קענסט נישט פארשטיין אז גלייב דעם ס'האט נעמען ס'איז אמונה צו ס'זאל זאגט ער דו מאכסט א קרוין פארן אייבערשטן מה טעם יש בה דיין דאווענען דיין תפילין לייגן מאכסט א קרוין פארן אייבערשטן רבי רבי ראבינאוויטש פלעגט אסאך נאכזאגן האט אסאך מאל א גיליון ס'איז א גיליון טבע הקהילה כ'בין נאכאמאל מעורר טאמער איז דא א שמש וואס הערט מיין שמועס די גליונות היינט ראטעווען אידישע קינדער ס'וועט קאסטן אפאר דאלער שיימעס מ'קען אויסארבעטן, טרעפט נדבנים פאר יעדע זאך פאר קאווע, ס'איז נאך א וויכטיגע קאווע, קאווע להשם איז אויך וויכטיג, ס'ברענגט אריין חיזוק אין אידישע קינדער די גליונות, ס'איז חיזוק אין אמונה, אידן דארפן חיזוק אין אמונה, ס'איז שיימעס, אידישע קינדער זענען אויך שיימעס, אלה שיימעס בני ישראל האבן צדיקים געזאגט, אלה שיימעס בני ישראל, אידישע קינדער זענען שיימעס. און דא האט ער אמאל געברענגט אבער ווי נאכדעם ס'איז געווען א צייט פון אינטיפאדא די אראבער זענען געווען צובאלאדן און געווארפן שטיינער אז רבי גמליאל ראבינאוויטש איז באוויסט אינטערעסאנטע זאך די לעבן לאריכות ימים שוין אזא מין טיפ ווי קאסובער רבי קאסובער רבי האט אויך געגעבן געשריבן קבלה און ארויסגעגעבן ספרים קבלה אבער ער האט זיך אפגעלאזט די גרעסטע באמבעס אין אידישע קינדער אידישע נשמות ווי מער א מענטש קען קבלה אלס מער זעהט ער גודל מעלת נשמת ישראל מיינט א אידיש קינד געלערנט לעצטנס רבי אברהם שלמה לעלובער רבי אברהם משה מאטעסהויז זון. ביי די אהבת ישראל ס'האט געברענט און געפלאקערט פון א אידישע נשמה, א אידיש קינד, א אידיש קינד, א אידיש קינד. און רבי גמליאל איז אויך די זעלבע זאך, האט ארויסגעגעבן בענדער אויף בענדער אויף קבלה, אבער ער לאזט זיך אראפ צו אלע שוואכע, אפגעפארן, האט ער פארציילט, אויך געווען אינטיפאדא, האט רבי גמליאל דערציילט א מעשה, קומט צו אים א בחור, וואס האט פארציילט אים אזוי, דאווענען דאווענט ער שוין נישט, אבער תפילין לייגט ער נאך. רבי יונתן זאגט איך האב פארלאנגט צו זיין געפארן צו די צו די ארבעט אין דזשאב, איין טאג האט ער געטראכט וואס איז ווערט מיין תפילין לייגן, זאגט דער בחור איך דאווען דאך סיי ווי נישט, די תפילין לייגן זאגט קרישמע די ציין דאס מאכט גליקליך דעם אייבערשטן דאס איז דאך די גרעסטע שטן אומות העולם מונע טראכט ער לייגט נישט קיין תפילין, יענעם טאג איז ער געפארן צו די ארבעט, א אראבער האט אים געווארפן א שטיין, ס'איז אים געלונגען פונקט אויפן פלאץ פונעם שליאט, אזא שטיין אזוי ס'איז געווארן infected איז האט ער נישט געקענט ארויסקריכן וואכן, געווענליך א בובו ס'רעדט זיך אויס איז געווארן infected זיך ארומגעמוטשעט, עס האט מיר געוויזן פון הימל דער רבונו של עולם זאגט דו לייגסט נישט קיין תפילין אבער זאגט דער בחור רבי גמליאל ס'איז מיר געווען א חיזוק דער אייבערשטער דארף יא מיין תפילין לייגן, איך וואס האב איך אויפגעהערט צו לייגן תפילין איך דאווען דאך סייווי נישט, אוודאי דארף מען דאווענען דריי מאל א טאג נישט אויסלאזן אדון עולם הזה אדון עולם אוודאי אבער אמאל א מענטש איז אין א שוואכע מצב דייקא דעמאלט שפירט זיך, בשעת עס האט נמאס עולם מונת ישראל, דייקא דעמאלטס ווייזט אמאל ארויס דער אייבערשטער אזא אהבה, דאס איז דער תירוץ וואס מען הערט בעלי תשובות פארציילן משונה'דיגע מעשות, שרעקעדיגע מעשות, ממש פון גילויים, מיר האט אליינס אמאל פארציילט א בעל תשובה, א פרומער איד, אינגאנצן א גענצליך פרומער איד, זיינע קינדערלעך ערליכע, א ביזנעסמאן האט באקומען א ביזנעס פון טאטן און עס איז אויסגעקומען איך האב געדארפט ווארטן די רייע לעבן אים אין עירפארט, בקיצור איך האב געווארט אין די רייע לעבן אים און איך האב אים פארציילט איך מיט קראפט אויף איך בין זעלבסט געווארן בעל תשובה, געווענליך איז די תשובה איינער האט אים משכנע געווען און איך זאג איך האלט מיט אים פארציילן פריער מיין דרייווער האט מיר דערציילט דער פון מירון ער האט געזאגט אז זיין זיידע איז געזיצן שבעה נאך יעדן קינד זיין שווער'ס עלטער זיידע זיידע דער אלטער טאבע סרוך ווייל ענדיגט מיין מעשה און זאגט איך האב אמאל געפרעגט מיין שווער ווער האט דיך מחזיר בתשובה געווען זאגט ער, פון ווען איך געדענק מיך אלס קינד האב איך געוואוסט קלאר דאס איז די אמת, ס'איז דא א באשעפער, ס'איז דא א תורה, איך בין פריי, פיין, אונז זעמיר נישט, אבער ווען איך געדענק מיך אלס קינד האב איך געוואוסט מיט א ברירות וואס הייסט, תאמר שבירה בלא מעמיק, איך מיין וואס אלס קינד איז מיר געווען קלאר פון ווען איך געדענק מיך, מ'קען נישט נישט דארף מזל, נאך די חתונה, חתונה געהאט ווי א מענטש פאר מיר, כ'האב גערעדט צו די שוויגער זאגט ער, און זי האט אויך געהאט געפילן, צוביסלעך האבן מיר אינאיינעם געשטייגן, האלטן שבת מיט אלעם. האט ער מיר געזאגט מיט טרערן אין די אויגן, מען קען פרעגן קשיות פון אייבערשטן, דארף דאך לעבן 300 יאר כאטשיג צו קענען טראכטן פרעגן א קשיא, צו די עלטערע זיידע, צו די זיידע, מיין שווער זיידע, האט זיך נישט געקענט ווארען פון זיידע, האט געזיצן שבעה אויף יעדן קינד איז געווארן פריי און געוויינט און געוויינט, ווער, מען קען לאכן, ווי גייען דיינע טרערן? הונדערט יאר שפעטער ווערט געבוירן א אור אייניקל, צו אייניקל. א איר אייניקל, און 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 ער איז שוין פריי, אינגאנצן פריי, אין חיפה מיין איך האט ער געזאגט צום קומען זיי, און ער ווייסט מיט א ברירה אז ס'איז דא א באשעפער דער וועלט קיינער דארף עס אים נישט מסביר זיין, ער ווארט נאר צו ווערן גרויס און אנהייבן זיין אייגענע לעבן צו קענען צו קענען אנהייבן האלטן שבת מיט אלע ערליכע דורות מיט א איד אין מאנטשעסטער וואוינט ער היינט, מסתמא מאנטשעסטער אידן כאפן פון וועם איך רעד, א איידעם א ירא ושלום א חסידישע ירושלים אינגערמאן מיט א זעברא מיט אזא ירושלימ'דיגע בעקיטשע, ער האט געטון אזא חסידישע זיך ווייל ער קומט פון א געטא שטוב, נישט קיין חילוק אבער. מען קען פרעגן קשיא פון אייבערשטן, קען קען מען פרעגן קשיא, מען קען שוין קשיא פון אייבערשטן, פשיטא, מה טעם יש בה, מה טעם יש בה, זאל דער אייבערשטער העלפן.